Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'i ile yevmiddin. Ve emma alel veceynil ahereyni minel itlaq. Şimdi du vecih ji itlaqê me got. Yek jê wextiye û yek jê jî urfiye me got. Îca du wecihê din jî em ji îtlaqê bibêjin ka ev yanê ka salîba kullî ye eksa wî salîba kullî ye qebûl dibe nabe. Caiz e ne caiz e. Dibe çê dibe çê nabe. Fe inne salibete salibe tenakisu ala nefsiha bi hadihil hücceti bi ayniha. Salibe eks dibe li ser nefsa xwe Bi vê delîla ku me gotin, derî ku me got ekisî ye, tu mehmûlê bikî mewdû, mewdûê bikî mehmûl, tu qarşî keyfiyet û kemiyetê na. Yanî qarşî selb û îcabê û qarşî kulliyet û cuziyetê nabî. Kul be kul, cüz be cüz. Efendim salibe be salibe, mucibe be mucib. Bele. İca ev her du vecih axir ev. Yek jî ev. Emma alel vecihil evvelî minhuma ji van her du vecih axir fe teqrîruhu teqrîra vî vecihî ev e. En yeqûle ew ha bibêje. Qewluna la şey'e min ce be madame ce. La şey'e binê kelîmekî bêjim ji te re ewilî di vir de mesela bi İbn Hecerê Heytemî, İbn Hecerê Esqelanî qey bavê wan Hecer bûne. Na. Ev Hecer jî însana re tê gotinê nayê gotinê. Yani bi vê bi vê bi vê heysiyetê tê gotin. Tê gotinê. Adeysa ev jî kutubê mesela in la şeye min ce yani minel insani bi hecerîn madame ce heta ku insan insan be ne hecer e. Ama te navê wî însanî kir hecer. Dibe. Ew însan bû hecer. Ama wê gavê îca ew hecerê ku mesela hecer e ew ji heceriyetê derdikeve. Wisa ye. Yani hecer ji hecertiyê derdikeve, ji mana xwe ya eslî dertê. İnsan, insan jî yani ji wî wesiyeta ku ne heceriyet e ew jî radibe yani tiştî jê çê dibe yani ha. Em ji hev fehm dikin? Ji çi çê dibe? Mesela ku tu dibê filan kes hecer e ku ew ya yanî ku mana hecer e yanî ku ne ku biye hecer biye misemayê bi hecerê. Biye misemayê bi hecerê. Yanî ku ew şexs ne ku biye hecer biye misemayê bi hecerê nav hecer e. Ew nav û hecertî nake lazimê xwe ku ew cisim hecer be. Tamam. Aja mesele li ser van vira ye. Îja em ê bêjin wexta ku em ê bêjin heta însan însan be yanî ku ne misema bi hecer be. Wê gavê ew însan însan be be nîne yanî hecer nîne. Tamam. Tamam. Ama tabi heta ku be be be. Be be be. Ama ku tu beyê biqelêvî însan, tu navê kevokî deynî însan. Ew jî ji beytiyê derdikeve yanî ji heceriyetê derdikeve dibe çi? Dibe misemayê bi însan. Ama ne însan e. Tu wê gavê dikarî bibêjî dikarî bibêjî ba'du ce mesela ba'du ce Ew evê ku misemayê bi hecerê ye, însan e, ew ya be ne wisa? Ew yê mêrika ye. Dibe nabe? Dibe. A ser vî awê xeber da. Yani dibe insan ez olan. İnsan ji insaniyetê derê meriv navê navê xeyrê insan kî deyne insan. Veya xwe hecer ji heceriyetê derê Navê insan kî. Navê çiya kî insan deyne. Bele. Awê gavê ba'dul hecerî ne ware. Badekî ji hecerê ku ev ê navê wî însan e, ew ya însan. Eyn ser viya ke binere. Teqrîru en neqûle en yuqûle qûle wa bêje. La şey'e mîn ce be madame ce. Tişkî jî însan ma laşê mîn ce tiştekî ji însanê be nine heta ku însan însan be. Tamam. Welyekun urfiyen ammen. Ev ya urfiye amme yanî şamilê li ser dewamê û daruretê her du were. Urfiye am ew e. Erê binê seyfa 188 derxe. Tamam e. 188. He? Ha bixwîne. 188 dibê dibê eweluhuma hemlul mutlaqati alel urfiyeti ve ve en yekune el-hukmu daimen bi dewami wasl mewdu'i ve hineydin yekune hada'l mutlaqu ev mutlaqi urfi exessu minel mutlaqil am. والحال بينه وبين المطلق الخاص مختلف في العمق فإنه يشمل ev mutlaqi urfi şamilê ed-daruriye ve daime. Mutlaq am, mutlaqi xas sadece la devam e. Seyda deng hat be. Mutlaqi xas? La devam e. Mutlaqi urfi efendim daruri la daruri daime ye. Seyda mutlaqi am Nasıl? Mutlaqi am am mutlaqi urfiye. Mutlaqi am am mutlaqi urfiye. Mutlaq am ji mutlaqi urfiye. Mutlaqi urfî jî şamilê ser darurî dewam etê. Urfi, evet. Mutlaqi Ew ji am û ji mutlaqi xas e, mutlaqi xas sad sadece şamilê ser la dewam. Ame urfi ev ya Ew şamilê ser darurî û daîm etê. Ev urfi am. Urfî ji xwe are, urfî ev e yani. Amê ji çi ye? Amê ji mutlaqê xas e. Urfî am amê ji Ji mutlaqê xas e. Mutlaqê xasî şamilê ser la daîmê. Amê min urfî xasî. Şamilê ser la daîmê. Mutlaqê am amê ji Mutlaqê urfî ye. Mutlaqê urfî ye. Mutlaqê urfî la dewam û şamilê ser çi tê? Şamilê ser darurî û daîmê tê. Ew jî ji mutlaqê xas amtir e çimkî mutlaqê xas şamilê ser la daîmê tê. Tamam. Ev ya di Kurda ye di reqema 188 de. Tamam. Tamam. Adê ca were serî. Benim. Were serî. Feteqriru en yuqale la şey'e minnel insani biheceri ma dame insan. Tamam. Vel yekun urfiyen ammen. Bila şamilê ser darurî û daimê bêre. Wî gavê yen'ekisu ila qewlina binê la şey'e min ce be madame ce wî gavê la şey'e min be ce madame be. Şeyekî ji beyê ji hecerê ew ya ne insan e heta ku be hecer be. Ku beş heceriyetê derkeve Dibe ku insan be. Dibe ku insan be. Tamam. Ve illa ve illa em dibin ku la şeye min ce be madame ce û la şeye min be ce madame be eger wisa nebe fe ba'du ce be Yani. Wisa ye. Ew ê hîn ceya ji insana hecer bin heta ku ce ji ceyîtî derkeve bey ji beyîtî derkeve. Benim. Ve bil iftirad ba'du ce be ba'dekî ji ceya wê gavê dibe be Benim. ve qed kana asl jî la şey'e min ce be madame ce. Heta ku ce ce be nabe be. Esil ev bû. Û te jî anî ku li gorî eksê ku tê çêkê eger ku tu bijî ew ya ew hane binê. Salîba kulliye binê esil ev e la şey'e min ce be madame ce. Tamam. Eksa wî la şey'e min be ce madame be. Tamam. Eger vê eksa ne sahih be. Wê gavê ê neqîdê wî sehîh be. Erê. Ku salîba kulliye. Neqîdê badu cebe he? Ku salîba kulliye ne rast be, ew ê eksa wî rast be. Yani ew ê îja Na salîba kulliye, salîba kulliye ne rast be nebêje, ta nebêje. Bê salîba kulliye, salîba kulliye, eksa wî jî salîba salîba kulliye ye. Salîba kulliye jî eksa salîba kulliye çawa? Bilî laşeya mîn ce be eksa wî laşeya mîn be ce ye. Ew salîba kulliye na? Wî salîba kulliye wa. Laşeya mîn ce be laşeya mîn be ce. Ew salîba kulliye. Wî salîba kulliye. Ew çaxê îja muciba cüz'iye. Ye evan her du qediya, her du qediya ne rast bin ew ê neqîdê wan rast. Neqîdê wan jî muciba muciba cüz'iye. Muciba cüz'iye ba'du ce be ew ê rast be. Ê wexta ku ba'du ce be rast be iftiraden ba'du ce ba'du be jî ba'du ce be jî ew ê ba'du be ce jî ew ê rast. Erê rast. Ê wexta ku se asl jî laşeya mîn ce be. Belê. Û halbuki jî me jî gotiye madame be be madame ce ce jî me gotiye. Ê wisa be fehada xulf ev ya betal e. Ê weqed kane la şey'e min ce be çiye madame ce. Weqed kane eslê eslê qediyê la şey'e min ce be madame ce heta ku însan însan be ne hecer e. Ê rast. Ê ku tu bêjî ba'du ce be ev ya demekî ya ev ne rast e ya ev ne rast e. Dime ev ne rast e. Neqîd ne rast e. Neqîd ne rast e. Neqîd ne rast e. Yani yani la şey'e min ce be ne rast e. La şey'e min ce be madame ce, la şey'e min be ce madame be ev ya rast e, neqîd wî ne rast e. Yani neqîdê wî ev çi ja? Ku ba'du ce be be ne rast. Tamam. Ba'du ce be ya ba'du be ce be ne rast. Ne rast. Belê. Tamam. İca bên ser şerhê. Aqul. İnne tahqiqe yeqtadi haqiqet ev ya dixwaze. En yekune neqidu la şey'e min bece. Belê çiqa şerha wî dirêj e seyda. Sorun nine, me ve şerha vê meseleyê biqedîn û wê bisekin. Walla ji miştirê îro naqede. Anam diqedînin, sebir bike. Me meselê kokayî fam kiriya. Êd haydi. Yani kokayî fam te fam kirin wê here biqede. أقول إن التحقيق يقتضي أن يكون النقيض لا شيء من ب ج ما دام ب ev ya la şey'e min b c ev ya salîba kulliya urfiye. Tamam. Madame b. Tamam. Şimdi mukayyede bi devamı. Bu şey bu salîba urfiye. Tamam. Bu urfiye mukayyede bi devamı. Ama mutlaka amme. Devamu darureti amtire. Madame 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 be. Madame be. Bu da berê demek bu çi bu salîba urfiye. Salîba urfiye. Ev ya dixwaze ku neqîdê ev ya salîba urfiya kulliye neqîdê wî çi ye ba'du bece. Salîba kulliya urfiye neqîdê wî çi ye la şey'e min be ce madame be ba'du be be ce. Demek ki heta ku be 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 neceye demek ki ku heta ku bej berîtî derkeve dibe ce. معناه بقى. Yani. فبالإطلاق العام الوصفي لقى عامة وصيك شامل سر دوامي وضروري واشترى إمكاني شامل سر تباتي كما ذكرنا. إطلاق عامة وصفي. يعني. شامل سر تباتي كما ذكرنا. بالإطلاق العام الوصفي كما ذكرنا وإنما يعني يكون شامل سيدا شامل سر ما دي شامل سر ما دام وبالضرورة وإمكان شامل سر إمكان جدي ما تبع ما دام بالضرورة و شامل سر ما دام بالضرورة و أبدا شو ممكن. عامة şimdi. Tamam. Kema dekena ve innema yekunu eksuhu eksa la şeye mim be ce ba'du ce be neqiden li qewlina la şeye min ce be. La şeye neqide ez olan la şeye min Ce be neqidê wî çi tê? Ba'du be ce. Ba'du ce be. La binê enekuyê neqîdû la şeye min be ce madame be neqîdê wî çi tê? Ba'du be ce. Bir itlaq el amr var. Kema deken. Ba'du ce be. Ve innema yekun. E, tamam. Neqîdî ev e. Ve înema yekûnu eksuhu eksa be ce ba'du ce beycerê. Ev neqîd e ji eksa wî? Eksa ba'du be ce çi ye? Ba'du ce be. Ba'du be ce îca. Ba'du ce tersine bi qelê wî. Mübtele bi xeber xeberî bike mübtele. Tamam rast. Ev ba'du be ce neqîden li qewlin la şey'e min ce be madame ce. Tamam. Neqîdê wî ye. İza kana el-aksu eyda mutlaqatan ammeten vasfiyet. Wexta ku ev la şey'e min ce be, eva ewil la şey'e min be ce, la şey'e min ce be madame ce ev jî mutlaqa ammeya vasfiye be. لأنه شن حقيقة روائد البلي إذا كانت مطلقة بحسب الذات. بله. بحسب ذاته مطلق به. يعني توصي به تنبه. أمكن اجتماعها اجتماع قضية مع لا شيء من جبه ما دام جه. بله. دبك اجتماع لا شيء من ما دام لا شيء من ب ج ما دام ب لا شيء من ج ب ما دام ج. بله. إمكان دبه. ده إمكان اجتماعه على الصدق كمان مرة. اجتماعه على الصدق رسمي يعني تاني ما تقول لا شيء من الإنسان بضحاك مدو. يعني يا راس من راسه. يعني تقول راسته. يعني ما بالقوة جد قلتن. يا بالفعل ما جد قلتن. يعني أزرم لا شيء من جاب ما دام جاء أبي اجتماع وجب على الصدق بشغرة. اجتماع يرسل صدقي شد بأواخرة بعكس أخرى راسته. عكس ويجي يقول لا شيء من إجابة باجة. من باجة ما دام به. وقت حتى جا جب نبي حتى بب نجي. صاير راسه. إيه راس. كما مرة فهذه الحجة بحجة مبنية على انعكاس الموجبة الجزئية المطلقة الوصية كنفسها. ماله؟ أبيا مبنية انعكاس موجبات جزئية مطلقة وصفية وكي خوية. والافتراض لا يفيد إلا الانعكاسات المطلقة. افتراض أم فرض بكن أبيا أو هابا أبيانك أب فرضيات ancak fayda mutlak aksiydi de. Başka fayda نعم. Fayda. İca fayda sadece aksiydi de. Ama العكس أيضا أما كون العكس أيضا وصية تبيع أبيا أصلي ذاتية بو. على إنكار الوجوبة الجزئية المطلقة الوصية كنفسها. إذا عكس الوصية به فمحتاج إلى بيان. محتاج بالبيان ثم نبينه أم بيان بكم بأن نقول أم بيجن أن إذا قلنا بعد جاب بإطلاق الوصية. بعدك جاب efendim كناوي جاي ما بدانية. ماله؟ مسمى بي. إيه. ما ناوي حاجة دانية. إيه. He? Cî tak. Yani mana enne şey'e mimma yusefu bi ce müsemayê bi ceyê ye. Fewe fi ba'di evqati ittisafi bi ce. Tamam. Mewsufê bi insaniyetê yusefu bi be tê wesifkirinê bi heceriyetê. Ve yelzemu minhu ji vî tê fehmkirinê enne zalike şey'e ew şeyê ku be be fî zalikel weqtî di wexta ku ittisafê de yekûnu mewsûfen bi be we bi ce. Hem be ye hem ce ye. Hem insan e û hem hecer e. Hem insan e hem hecer e. Çimkî misemayê bi hecerê ye. Yanî yek jê. Hecer jî heceriyetê derketiye. Yek jê heqîqî ye yek jê jî mecazî ye. Yek jî bi wesfiyetê yanî bi tesmiyetê ya. Feîzen wê gavê ba'du ma yusefû bi be mewsûfin bi ce. Ew tiştê ku mewsûfê bi heceriyetê mewsûfê bi însaniyetê jî. Yanî me navê çiyakî însan daniye, me navê însanekî jî hecer daniye. Awa ew hecer jî mewsûfê bi însaniyetê, ew însan jî mewsûfê bi heceriyetê. Wisa ne wisa? Wisa. Fî ba'dî ewqatî îtîsafî bi ba di wexta ku tê wesifkirinê bi beyê ku misemayê bi heceriyetê, bi hecerê. Ve hîneidin yetimmul hüccetu deyla me tamam bû. Deyla me tamam. Em hat. Em Dengê de çû seyda. Alo. Alo. Seyda. Urfî wücûdiyen. Benim. Ku urfî wücûdî be tedî me got darûrî. Benim. O daîmî bîde wücûdî. Erê. Hat bîra te. Belê belê. Feinnehu yen'ekisu eyda dîsa ekis dibe, ew jî ekis dibe. Wexta wücûdî be jî ekis dibe. Weqet uxtilife fî cîhetî eksihî. Wexta ku wücûdî be cîhetê eksa wî de îxtilaf lî ye. Feqewlu şeyxî yuhîmu ennehu yeqûlu ew hat bi de wehemkirinê ku ew hat bêje bi ennehu yen'ekisu urfiyen ammen. Urfiyê wücûdî ew jî Urfiyê am olarak tê ekskirinê. Mele. Baraka dew hemkinê liennehu qale fi şifayî yecuzu en yekune el aslu. Yecuzu en yekune kel aslî. Yekunu kel aslî wekî eslê be. Yanî ku çawa esl eks dibe ew jî eks dibe. Erê. Ve hada yedullu ala ennehu yecuzu en yekune eyda bi xilafil aslî. En yekune yecuzu en yekune eyda bi xilafil asl. Yani ani yekunu daruriye. Yani wê gavê urfiyê me jî em bên urfiyê mimkînê darurî ye. Mimkînê yani çû imkana am. Mimkînê darurî ye. Yani selba daruretê el ademê dixî ya li wücûdê dixî. Tamam. وعلى هذا التقدير فالبيان بطريق الخلف هو الذي مر من غير تفاوت. Yani Tebî me got kî la şey'e min be ce madame be mene. ve la şey'e min be min ce be madame ce. Mene. E asl la şey'e min ce be bû eksa wî la şey'e min be ce bû. Wexta ku ba'du ce be be ba'dekî be ce be ev ya xulf. A ev. Tiştê ku got ev bû. Me diya jî xwendin wiha da xulfin got ya. Mene. Dedik me got ki me got ki فإن الصليب تنعكس على نفسها بهذه الحجة بعينها أما على الوجه الأول من ما فتقريبا أن يقول لا شيء من جاء ب ما دام جاء. Ev ya eksa wî la şey'e min be ce ma dame be. Tabii. Eger kusanî be febadu ce be ve bil iftiradi febadu ce be. Asıl jî la şey'e min ce be ev ye bû xulf. Ev jî xulf. وقال القاضي الساوي صاحب البصائر. Innehu yecibu en yekune kel aslî ew jî wacib e ku ev yê daîmî jî wek wicûdî jî en yekune yecuzu en yekune eyda bi xilaf kan. Me got yecuzu en yekune kel aslî. Da kala urfî û wicûdîye. Seyda. De qala Qadî Sahib bil Basairî innehu yecib en yekune kel aslî ew jî weke aslê be me got wekî çe kel aslî çawa liennehu lew kane daîmen ew darûrîyen salîba urfîye daîmîyen ya darûrîyen lekane aksul aksî ellezî huwel aslu eyda daîmen ew darûrîyen. Eger ku asıl daîmî be ya darûrî be, eksa wî jî ew ê daîmî û darûrî be. Eksa eksa wî. Îca ew ê wê gavê ku eksa wî darûrî be, ew ê eksa eksê jî darûrî be. Eksa eksê darûrî be. Belê. Eksa eksê jî ew ê darûrî be. Çimkî asıl laşê emînce be. Eksa wî laşê emîn be ce darûrî yen mesela. Ew jî darûrî ye. He? Ew jî darûrî yen, ew jî darûrî yen. Eksa eksê jî xwe eks e. Eksa eksê eks e. Başka tişkî nêzîka nasekî. Laşê emîn ce be, eksa wî laşê emîn be ce. Eksa vê eksê, eksa wî çi ye? Be laşê emîn ce be ye. Erê. Ev in her yanî ber bi hev diçin başka tişkî cîkî de here tune yekî. A ku tu bê neqîr, neqîr çe mucîba cuzî ye. Erê. Wisa ye yanî. Ne wisa? Erê. لكان عكس العكس الذي هو الأصل أيضا دائما أو ضروريا وذلك چما لانعكاسهما على نفسهما أو لسر نفس خو تێنە عکس کردن. وەختا ku لا شيء من جبه لا شيء من بجه لا شيء من بجه لا شيء من جبه. Erê wisa. يكسب وهذا خلف دي بطالة. Belê. Yani ku daruriyet karşı daruriyeti veya daimiyeti tunavi. Daruret daimi cihad etmine. قال وقال من تأخر عنه zamanen zaman ki piştî Qadî Sawî da katiye xwediyê Besaîrê qale gotiye inna nequlu la şey'e minel katibi bi sakinin la daime. La şey'e minel katibi bi sakinin sakin nin ama la daime. Carna sakin edin. Qale faali ve kiye seyda? Men teakhara anhu. Tamam. Ê ku müteaxirê ji Qadî Sawî xwediyê Besaîrê ye. Tamam. Wî ji gotiye çi? Belê inna nequlu. Em dibêjin kî la şey'e minel katibi bi sakinîn la daîmen. Yani? Yani demek ki carna sakin e. Ema bel madame katiben. La şey'e minel katibi bi sakinîn la daîmen bel madame katiben. Ev la ev heta ku katiben ne sakin e ama carna sakin e. Mele. Mele mele. Ve la nekulu fi aksihi la şey'e minel sakini bi katimin la daimen. Ha, la şey'e minel sakini bi katibin la daimen. Sana gotin. Eksa wî ne rast e. Çima lienne ba'de ma huve sakin yedumu sukunu. Kel ardi. Ev ya gotiye kel ardi fakat arz jî nesekine. Ard yani em yani hareketeka ku ew em hesab dikin lo hareketa Hareketa em pê dizanin. Lê ew Em pê nahesin yani. Belê belê. Hareketa em pê nahesin. Belê. Kel ardi. Ve li ecli zalike ji bo ecli diyawey kana el aksu urfiyen ammen muhtemilen lid-darureti ew id-dewam. Belê. Ji bo urfiya amme muhtemel ji bo daruretê ya xud dewamê. Daruretê bidî berê daruret dewamê bidî derê dewam. Belê. Ve qala axeru ba'dehu yekî din jî piştî wî de ewha gotiye. Hada el-urfiyyu yecibu en yekune el-ba'du minhu urfiyen xassa. Terî îca çû mutleqê urfiyê xasse pêş tête. Erê. Me got miştemilê ser la dewamê tenê ye. A çû wê derê ha. Belê. Ma liella yecem ma ewredehu sahibil basairî. Çi ku sahibê basairê ku warid kir, kerî ku got wê gavê eksa eksê çê dibe, eksa eksê jî got nabe, eksa eksê eks eks ke bi xwe ye, eslê bi xwe ye, ew jî nabe. Aye ji bo ku ew ya lazim neye tişkî digotiye. Erê. Gotiye çi? Gotiye hada el-urfî yecib en yekune el-ba'du minhu urfiyen xassa. Gotiye urfiye xas. Hin jî urfiye xas be. Het liella yezeme ma ewredehu sahibil basair. Ji bo ku ew tişt lazim neye. Yani ku tê re ekis çê bibe. Yek jî dewam e, ev ya la dewam be bira. Dewam û deruret e, ev ya la dewam tenê. Ê xas, urfiyê xas. Ve aqulu fi teqrîrî, teqrîra vî axir de ez vî dibêjim. İnne hâzel akse lâ yehfazul kemiyete vel cihete ma'a. Evî eksa ku evî mê gotiye, ne kulliyet tê de muhafize dibe û ne de jî cîhet tê de muhafize ye. Kulliyet û cuziyet bî de cîhetê deruret û la deruret dewam la dewam evana neka tê de nayê ew kirinê, muhafize kirinê. Bel yuhfazu ihdahuma wahda, em yekî tenê muhafize bikin. Herî her du bi hev re nayê muhafize kirin. Emme el kemiyet, em yekî bi kemiyê muhafize bikin. Ve hîne yezîrun fil cihetil ammetî. Wê gavê digire di cihetê amme de. Di cihetê amme de wê gavê çê dibe. Wekî ku mana me vejê behsê kirin, me qedandî. وأما الجهة يحفظ في أحدهما في إما الكمية وإما الجهة. نعم. وحينئذ جهة يصير في الكمية جزئية. الكمية بجزئي. نعم. عكس بها. وأما الانعكاس فلأن الأصل يقتضي امتناع اجتماع وصفي جاوبه. انعكاس اصل dixwaze ku imtinaa ictimaa wesfa C û B, C û B bi hev re cem nebe. Yani em bêjin mesela ke hecer û însan wesfiyeta bi hev re cem nabin. İnsan ku insan be, hecer ku hecer be, her du ne yek. Erê. Ve ecem ala zalike أن الموصوف بباء موصوف بحجريته حال اتصافه بحالك موصوف بحجريته لا يكون موصوفا بجه لا موصوف بإنسان. وأما انحفاظ الجهة في البعض هندكي هنگادا ام جهت محافظة بكن او وصا ببي وجهي و هنگادا جي امنك. فلأن الأصل يقتضي أن يكون ذات جاء قد لا تخلو قد تخلو عن الاتصاف به. ذات إنسان جانا خالد بجي اتفاق بإنسانيته. ذات إنسانية. ذات جاء إنسانه. تمام. قد تخلو عن الاتصاف به اتصاف بإنسانية خالد به. وإلا أجل خالي نبه لكان عدم اتصافها بباء أيضا دائما. لو خالي نبه أو اتصافها ويا بباء بباء دائمي. يعني أم دبين إنسان جارنا نوسا. إنسانية درك هذا دبا حجر. راست. يا ناوي حجر كي داتني إنسان. ناوي إنسان كي داتني حجر ويقى أو حجر إنسانية أو إنسان حجرية درك. راست. وإلا قد تخلو عن الاتصاف وإلا كيف خالي نبأ. Lekana edem ittisafiya bi be eyda daimen. Ew ê edem ittisafa zatê C'yê bi B'yê ey ew jî be daîm. Tu carî gere bi C'yê bi B'yê neyê wesifkirin. Ne be hecer. Ê wekane la daimen. Tu pêşî de me got yeqtedî en yekûne zatû C qed texlu anil ittisafî bihî. Texlu anil ittisafî bihî te got. Û eksî dixwaze kî ku çi ittisafa pê daîmî be wiha da xulf e. Ev ya xulf e, bû nebû. Seyda naqala naqala Li kê derê bisekine? Li wê der eynî cî ku an tu lê. Ê tamam. Tamam. He? Tamam. Lê min ku bisin. Em ê bisekin li wê bisekin em ê ji pêş da bigirin. Ya me esasen a cura da werin sêde. Wa ema inxifadul ce. Ya jî dixwazî wa ema ihtimal umumî ew were wê derê. Tu zanî. Em ê ser inxifadul ce bisekin. Ana cêk em ana dixwînin rêzkî pêş da bi qelbî alî 201. Ama inhifazu Ciyetî fil ba'dî. Ciyetî tamam. Ameliyet sekin. Tamam. Esabakum Allah hayrin kesira. Ya.